Esta es la peor combinación que existe: medicina estética y bruxismo. Muchos creen que todo se arregla con Botox, pero no piensan en algo clave. El bruxismo puede empezar en la mordida. Y si solo relajas el músculo, apagaste el síntoma, no el origen. Mientras tanto, el desgaste, las microfracturas y el dolor siguen avanzando sin que nadie los vea. He visto pacientes que llevan años usando Botox, pero jamás les revisaron su articulación o su patrón de cierre. Porque el problema no siempre es el músculo. A veces es la mordida, a veces es el estrés, a veces son ambos. Por eso el Botox ayuda, pero no corrige la causa. Un buen diagnóstico decide si necesitas ortodoncia, ajustes, guarda o rehabilitación, o todo en conjunto. Lo importante es tratar el origen y no solamente silenciarlo, porque cuando entiendes de dónde viene el problema, descubres por qué